Севкавказэнерго-йы кусджытӕ сарӕзтой рейд. Хъалонтӕ фидын чи не сразы, уыдоны фӕивар кодтой. Бирӕ цӕрджытӕ баззадысты нӕ рухсӕй. Дзӕуджыхъӕуы ахӕм рейдтӕ аразынц алы къуыри. Ацы хатт ӕрзылдысты Весеннийы уынджы 16 фатерыл. Специалисттӕ зӕгъынц, рухс алыг кӕнынмӕ ӕрцӕуынц адӕм сӕ хъалонтӕ цалдӕр мӕйы куы нӕ бафидынц, уӕд. Контролертӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй нымайӕн приборы бӕрӕггӕнӕнтӕ афойнадыл алчидӕр хъуамӕ бадӕтта. Уый ныхмӕ сӕ фиддонтӕм ӕфтдзӕн процент. Ӕндӕр ныхӕстӕй та хъалон дих цӕудзӕн фатеры хӕдзарон чиныджы цал адӕймаджы регистрацигонд ис, ууыл. Абоны бонмӕ ӕппӕты фылдӕр ӕнӕфыст хъалон иу бирӕуӕладзыгӕн йӕ бӕрц 800 000 сомы. Абон ацы Цӕгат Кавказы энергийы арӕзт рейд электрон тыхӕн дыууӕ фылдӕр чи нӕ сфиды, уыдоныл. Адӕмӕн афоныл бамбарын кӕнӕм, хӕс кӕй дарынц уымӕн, уый, ӕмӕ тагъд рӕстӕг йӕ куы нӕ бафидынц, уӕд ӕй электрон тыхӕй алыг кӕнӕм. Адӕмӕн ӕмбарын кӕнӕм, фидын хъӕуы канд фатеры мидӕг кӕмӕй пайда кӕнынц, уыцы электрон тыхӕн нӕ, фӕлӕ иумӕйагӕй подъездты мидӕг кӕцы электрон тыхӕй пайда кӕнынц, уымӕн дӕр.